He lost my car Dimmi che lingua è Potrebbe essere francese Tuotto Non lo so regà Comunque sto leggendo là e non so dove sto andando Ok Andi ma che stanno a fare qua Non lo so pure loro stavano leggendo il titolo Mamma mia Asui Andiamo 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 Più veloci che possiamo regà Asui butto fuori eh Occhio Occhio sui è pericoloso qua Andiamo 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 regà Che moso arrabbiati eh Frena No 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 Rimettetemi bene Oh perfetto Appena l'ho detto mi hanno rimesso bene Qua regà freniamo Ok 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 perfetto regà Andiamo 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 Ok un attimo in concentrazione Stavo andando su due ruote Qualcuno è volato via E regà siamo in seconda posizione per ora E devo dire che sono alquanto felice Qua Facciamo così No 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 regà sono rimasto Trollato Ce la stava pure affatto Stava pure salendo regà Tutore spawn E vabbè E vabbè regà non fa niente La recupereremo Allora per adesso c'è una bella mega rampa Volevo sparare qualche trick però C'è il freno Saliamo per di qua E dopo c'è un bel saltino da fare eh Andiamo Ok Qua c'è il turbo Regà un bel flip Piccoletto Un altro Un altro Un altro Ok Ci è andata bene eh Ah qua c'è il freno Saliamo Dove sale Paolo va No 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 Meglio di no Lui si è trollato Ok Meno male Ho preso il check Vi dico solo questo eh Ok ok Siamo vivi eh Vivi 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 e veggie Ok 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 veloce sui veloce Con questo trophy track Qua regà saltiamo tutto No c'è il freno Guardati È difficile salire sui No Sembrerebbe Di no Per adesso eh Ora sembra di sì Allora aspettate un attimo Che io mi ricordo Che avevo fatto una gara parkour E andava bene pure retromarcia Però era il sandking Se non mi sbaglio eh Però va bene anche il trophy track Siamo messi bene? Sì Andiamo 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 Bella questa parte qua Da tanto che non faccio un equilibrio Qua eh Proprio tanto Vediamo un po' se ancora riesco a farli Ok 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 Perfetto regà Dovrebbe essere tutto Ok Andiamo Oddio che c'è là? Aspetta Ehi Date Emo regà come passo qui? Lui passa così Andiamo pure noi sui Oh mio dio Aspetta come passiamo qua No Ragà ci sarà una via no? Aspettate No regà Già sono chiuso io qua eh Allora Allora mi infilo qua Andiamo qua Qua sembrerebbe più aperto eh Ok Eh credo che sia così eh Qua è aperto Perfetto perfetto Siamo passati in due secondi devo dire Andiamo per di qua Se andiamo al massimo No Poi regà ho scaricato un'altra gara Che dovrebbe essere un GP Tipo ultra veloce Non lo so Della miniatura era un po' strano eh Oh No regà ce la devo fare eh Prima che arrivano gli altri Bella però questa parte È veramente bellissima Allora un attimo di concentrazione Non bisogna andare veloci Bisogna andare piano Ok E qui Aspettate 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 Sali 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 Qua non so se devo andare veloce Sì Perfetto Ce l'abbiamo fatta E ora ci rimane Soltanto Il traguardo Oh mio dio No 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 Non cascare Non cascare sui No Il traguardo regà Ho capito perché non ce la faccio regà Perché il trophy track È gigante Per questa stradina Quindi bisogna fare Molta attenzione Andiamo a prenderci questa prima posizione No regà non ci credo C'è gente che Si è trollata qua E non riesce ad uscire La via migliore Era andare di lato Però Non so il perché Non stanno andando di lato eh C'è proprio qualcuno Che sta incastrato lì regà Ma più si va dentro E più non si riesce più a uscire Comunque No la soluzione è andare di lato Vediamo un po' se ce la fa Credo Che avrà capito eh Si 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 Ce l'ha fatta Oh mio dio L'altro col trophy track E trollato No regà A noi c'è andata bene Comunque eh Ok Nuova chiara Che dite Ce la rischiamo Con il prototipo Con una bella X80 proto Regà che da tanto Che non la uso eh Però se prendono il Wagner È tosto eh Regà ho fatto in tempo A selezionare l'auto Meno male Ok E questo è il GP strano Che vi dicevo prima eh E guardate Già vedo Wagner Io ho il prototipo Vediamo come andrà È bella la proto però eh Io la amo Oh mio dio Andiamo Via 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 Dobbiamo fare attenzione Che non gira Come la Come la Wagner Qua vengono a sbatte vero No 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 Tutto ok No regà gira eh Da quanto è che non porto La proto regà Bisogna frenare tanto Perché è pure bagnato eh Andiamo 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 Bellissima la proto regà Troppo tempo era Che non la portavo Ok Allora qua che c'è Qua freniamo Gira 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 Veloci regà Più veloci che possiamo Dove stanno gli altri Eh la miseria è così veloce La proto regà Sembrerebbe Sì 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 Aspettate Bello questo GP però eh È un po' strano eh Oh mio dio Mio dio Mi dice che sto terzo eh Non lo so regà Abbiamo saltato qualcosa No Eccolo Qui il bel checkpoint Regà io me lo sparo Un trick È uno strano Uno strano Non me ne frega niente È il più strano Che abbia mai fatto Atterra bene Sui Oh regà Ho voluto rischiare Un po' troppo eh Perché devo fare ste cose regà Non me lo chiedete E vabbè La gretta si fa più interessante Volevo sparare uno di quei trick Che praticamente è impossibile Da controllare Cioè ce la potevo fare Però Ormai era troppo tardi Andiamo Stanno tutti là eh State tranquilli Su tre giri Al massimo Ci siamo giocati la gara Non succede niente Via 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 Questa curvita Bello Bello però regà Una volta che si capisce bene il GP Si fa d'addio eh Pure con l'X80 proto Ah guardate un po' il Wagner Come lo raggiungiamo Ok Aspetta insieme Ok Ok Vieni qua Wagnerito Vieni qua Dove scappi Pasqui primo Allora lo devo superare qua regà Oh sui Ok Ok Aspettate Aspettate che qua Oh mio dio Che posizione stiamo Sapete che non lo so Guardate per la cavolata che ho fatto Mi accontento il podio E guardate un po' Abbiamo proprio il podio Non lo so che trick volevo fare prima eh Non me lo chiedete però Oh mio dio regà Come abbiamo schivato quella parte eh Ultimo giro Vediamo quello che succede eh Ok Frena qua Andiamo al massimo Vai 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 Qua freniamo Riandiamo al massimo Credo che si può fare al massimo Pure questa curva eh Non sono così sicuro Però Credo di si Bella Bella Una bella auto Stanno larga Vediamo un po' se ce la facciamo a raggiungerle Via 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 regà Andiamo più veloci che possiamo Dove che stanno là Neanche se trollano No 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 Riprenditi Non mi dite che manovre ho fatto eh Ok qua prendi il turbo Nooo No regà Mi sono giocato tutto Il podio ancora c'è però Andiamo Vai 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 Veloce Che gara strana regà Bella però eh Riandiamo alti però Devo stare un po' più alto E vabbè Non succede niente Pure il podio mi hanno fregato regà Il podio terzino non si frega eh No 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 Il podio c'è regà C'è e come Facciamo un piccolo trick senza trollar C Perfetto Perfetto così I troll regà No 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 Il podio Il podio sui Mi fai perdere il podio No No Il podio Regà non bazzardate A fregarmi il podio Mi hanno fregato il podio regà Mamma mia sui Ma come ti permetti sui Maggiate Prossima gara Ok No GP regà E ho messo notte piovoso Veicoli personalizzati no Però volevo provare una nuova moto La Kuma regà non l'ho mai usata La proveremo oggi Poi se mi piace regà la compro pure eh Ce la facciamo Di che colore Facciamo l'arancione per ora Ok Andiamo Ok Che spettacolo regà Notte piovoso in un GP Prima mi hanno fregato il podio Quindi ora Arsuino è veramente arrabbiato Regà si deve riprendere La sua bella Prima posizione Ok Via Andiamo Più veloci che possiamo Allora questa non è una gara stante Quindi Se poco poco prendiamo un muretto Regà caschiamo Vi dico solo questo Miglio regà Più veloci Più veloci Più veloci Già stanno andando belli veloci eh Ok Si sono trovati tutti? Stanno tutti in larga Perfetto così Noi proseguiamo per la nostra Bella garettina Allora Adesso bisogna girare per di qua Prena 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 Regà che andiamo lunghi qua eh Oh mio dio Gli altri sono andati lunghi Non lo so Andiamo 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 Lasciamo il gas Perfetto Proseguiamo per la chiarità Per ora regà è tutto ok eh Meno male Stavolta la prima posizione Non me la devono fregare Ok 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 Poi col piovoso Oh mio dio eh Frena sia poco Gira anche di meno Se non mi sbaglio eh O è la kuma Che Non l'ho mai utilizzata Più di tanto nelle gare eh Anzi quasi mai Perfetto Ho messo due giri eh C'è qualcuno che corre tanto Ippo Andiamo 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 Allora Tra quanto finisce il primo giro Siamo a 20 check point Ne mancano Altri 7 Oh mio dio Regà andiamo al massimo qua Ok Qui si può andare al massimo Oh mio dio Non proprio Ho dovuto dare un colpetto di freno eh Quando inizia il secondo giro Regà Non lo so Oh Ragazzi ho pure ritornato in pista eh Oh mio dio Non li fate mai i gp Col notte piovoso eh Che non gira Ok Vai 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 Più veloce Forse è pure più realistica La guida col piovoso eh Perché bisogna frenare Per un bel po' E gira di meno Andiamo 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 Mio dio Vi giuro che non frena regà E non gira Allora facciamo una bella cosetta eh Ok Così dovrebbe andare meglio no regà Oh mio dio Andiamo Devo finire la gara così eh In prima persona Andiamo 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 Oh mio dio Si guida bene eh Ok Adesso di qua bisogna Gira veloci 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 Ci è andata bene dai Pensavo peggio eh Vediamo qua Qua bisogna frenare Un po' Si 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 Veloce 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 Di qua adesso Ok Frena Cosa è successo regà Non lo so sinceramente Ho preso Quello spigolo regà Che peccato Se noi avevamo sfiorato bene eh È bella però la guida In prima persona delle moto eh È favolosa Pranne se facciamo questi fail Ok ok Eh sfiorare le cose È pericoloso In prima persona Perché non ho Non so distinguere bene Le distanze eh Qua Mi ricordo che era andato Porivista Quindi freniamo Ok Eccola qua La prima posizione Terzo ino Perfetto Comunque sia Se vi è piaciuta la gara parkour Questi due gp finali Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Scrivetevi su Instagram Saluti Questi sui uniti Bella Scrivetevi al canale Scrivetevi al canale Scrivetevi al canale